Ko jooni mi gayni e TikTok, lan arde ka Facebook. Lan arde ka Facebook, mi gaynto soirée an on, mi yaha mi waalo. Ok? Vous n'êtes que des bons à rien. Nous, on parle pour vous sauver des rats et les souris et les moustiques en Guinée. Vous, vous êtes là à venir de nous insulter et je ne sais quoi. Vous envoyez les gens pour nous insulter. Mais vous me donnez la force. J'étais en live TikTok, maintenant je suis en Facebook. Vous me donnez la force. Vous me donnez la force. Menen men ara fii sensibilisugol, fii jonnugol on hakkille, haaju amen e Lagine. Moi-même, je suis pas recensée, parce que c'est que le recensement là, ce sont des trucs de Macron en France. Moi, je m'en fous de vous. Je m'en fous de vos recensements. Donc, je viens ici juste pour vous sensibiliser, pour vous dire quoi à faire. Vous venez là, vous envoyez les gens pour m'insulter en Soussou, en plus. Et vous savez que j'ai des cousins Soussou. Hein? J'ai des cousins Soussou. J'ai des sœurs qui sont mariées à les Malinké. Je ne suis pas là pour parler de ethnie. Je ne peux même pas parler de ethnie dans le pays à laquelle je suis née, au Sénégal. Je ne peux pas parler de politique. Vous êtes là, vous envoyez les gens à me insulter dans TikTok. Et celui qui me insulte, il parle en peul et en Soussou. Vous faites que de me renforcer. Min mi haajaaka e mon. J'ai dit, mi faalaaka on anndude hannde, mi faalaaka on anndude janngo. Ko mi inni, jiidira banndi ko yoɓaa kon fop, fii yo déstabilise yimɓe woloɓe, yimɓe sifa min, min on waawanaa lan goɗɗum. Mi wowla ɗo fii 20 minutes, mi naata mi waalo, lan mari golle. Dernier des jours de congé ko hannde. Min, vous faites que de me renforcer. Mes amis, vous faites que de me renforcer. J'étais juste 2 minutes en TikTok. Vous envoyez les gens qui me insultent en Soussou là-bas. Vous faites que de me renforcer parce que moi, je ne insulte pas. Mi alaa e yennude. Mi haalay woni ko woni e feƴƴude Lagine. Je parle en français, je vous ai dit que je n'aime pas la langue française. Je vous ai dit ça. J'ai été à l'école, mais je n'aime pas la langue française. C'est pas tout le monde parce que tu as été à l'école, tu vas parler le français. Mi haajaaka e mooɗon. Mi faalaaka on anndude. J'étais en TikTok il y a 2 minutes. Ƴetto yimɓe, naɓon ton fii yo yennan. Bareeji no fempi New York e Paris, no imminde yimɓe fii yo yenna. Min mi haajaaka e mooɗon. Hay fus on waawanaa lan. On addi yimɓe yo soodan. Mi faalaaka on. Mbuuɗi ko ɓe ƴettoton jonnon jiidira banndi. Min ni on ƴettu ɗum yahon waɗon tarawuuje. Allez-y faire les routes en Guinée. Allez-y construire les hôpitaux. Allez-y faire de bonnes choses pour les Guinéens, pour que nos enfants ne sortent pas aller se noyer dans les rivières, dans le beach. Vous faites que me renforcer. Je n'ai rien à foutre de vous. En vrai dire, je n'ai rien à tarer de vous. Vous n'êtes que des bandes de tarés. Ko min inni, Ousmane Gawal, si o yahuno formi parti. Je n'ai pas insulté, hein. Je ne veux pas insulter. Comme j'ai dit, votre éducation et la mienne, c'est pas la même chose. D'accord? Moi, je n'ai insulté personne. J'ai dit que si Ousmane Gawal avait formé le parti, peut-être nous, on va le suivre. Mais il n'a pas formé le parti. Lui-même, il est venu ici se justifier clairement. Clair et net que lui, il ne cherche pas le pouvoir. O alaa e ɗaɓɓude laamu. Ko o ɗaɓɓata ko Mamadi Doumbouya, son unique président. Unique à lui. Son président à lui. Mamadi Doumbouya n'est plus valable pour les Guinéens. C'est juste, c'est qu'il n'est rien pour les Guinéens. Il prend l'argent des contribuables, il paye tout le monde. Même celui qui ont insulté sa maman. Hein? Sa maman respective. Daroɗaa yenna neene goɗɗo. O ƴetta on ɗon, o naɓa mo haa Kankan, o waɗa mo accolade. Vous faites que de me renforcer. Min hay fus on waawanaa lan. Ko yimɓe huɗaaɓe ɓe Allah halki, ɓe Allah bonni fii mun, itti fiira e mooɗon. Jokkon debbo. Wonaa debbo heɓi on. C'est pas une femme qui vous a mis au monde. Tu m'insultes, dis, tu parles de mes, entre mes jambes. Ta maman a ça. Right? Tu es sorti de entre les jambes d'une femme. Tu viens m'insulter, tu m'attaques pour rien. TikTok, 2 minutes, il y a 3 minutes maintenant que je suis sortie à TikTok. Vous me renforcez parce qu'à l'heure là, normalement, je dois aller dormir pour aller travailler demain. Parce que moi, je ne suis pas comme vous. Va-nu-pieds sans diplôme, va-nu-pieds sans gigabytes, va-nu-pieds sans éducation, va-nu-pieds sans savoir vivre. Vous n'êtes que des bêtes animales. Même un animal est mieux que vous, certains Guinéens. C'est moi qui le dis haut et fort. Même un animal, j'ai dit, même un animal est mieux qu'un Guinéen, certains Guinéens. Même un animal est mieux que vous. Tu viens attaquer, s'attaquer à une femme qui est en train de dire la vérité, qui est en train de vous donner le tunnel où vous allez s'en sortir. Vous venez m'attaquer ici. Hein? Je viens jouer avec vos mots français là. Moi, j'ai fait l'école, hein. Je suis instruit. Je travaille avec mon diplôme. Si je parle français tordu, c'est moi qui le veux. Parce que j'ai vécu avec un Belge allemand qui n'aime même pas parler le français. Malgré que sa maman était liée un peu à flamand français. Hein? Je joue avec vos bêtes têtes, cerveau. Il n'y a rien. Il n'y a que des caca dans votre cerveau. Je parle de Ousmane Gawal et Bah Oury. Je m'en fous, je m'en tape. Je parle de Dansa Kourouma. Je m'en fous, je m'en tape. Maître Traoré qui a été attaqué ici. Où est Foniké Menguè? Où est Billo Bah? Vous allez me dire où est Billo Bah? Vous assassinez tous ces gens-là. Vous restez là, vous pensez que moi je vais vous faire comme ça. Moi, je ne suis pas une bonne Guinéenne. Je ne suis pas une Guinéenne comme vous. Je suis une bonne Guinéenne, mais pas une maudite Guinéenne comme vous. Tous les maudits Guinéens, ce sont eux qui sont en train d'acclamer pour Mamadi Doumbouya aujourd'hui. Vous ne parlez pas de Foniké Menguè. Maudits que vous êtes. Vous ne parlez pas de Billo Bah. Vous ne parlez pas de Aliou Bah qui est encastré comme ça là, injustement encastré en prison. Qu'est-ce que Aliou Bah a fait? Vous voulez que maintenant Cellou Dalein aussi va partir là-bas? Donc, Aliou Bah est en prison, personne n'a rien dit. Donc, Cellou Dalein va aller en prison. Ah, c'est que Cellou Dalein, il rentre en Guinée, on le assassine. C'est ce que vous cherchez, espèce de maudits que vous êtes. J'ai dit que vous êtes maudits. How about that? Vous n'êtes que des maudits. Vous n'êtes que des bons à rien. Il n'y a rien dans votre cervelle. Vous n'êtes que des, il y a que des caca de chiens dans votre cervelle. Espèce de maudits. Vous êtes maudits. Vous avez compris? Moi, je défends les bons Guinéens. Je ne défends pas les maudits Guinéens qui dorment sous les moustiques. Tu as vu la lumière qui est chez moi? Dieu m'a donné la lumière. Dieu m'a donné l'opportunité de vivre ma vie sans être payé. Dieu m'a donné l'opportunité sans être faire la prostitution. Maintenant, je vais venir. Comme vous voulez que les gens parlent un bon français. Moi, français, je joue avec. J'ai été à l'école. Le français, je joue avec. Je n'ai rien à foutre. Je peux dire madame il, monsieur elle. Qu'est-ce que j'ai à foutre? Les gens qui vous humilient, les gens qui vous insultent. Un Français, plus qu'un Noir est humilié, plus qu'il est content de ces Noirs-là. Espèce de roublard, bandit saleté, makiti barré. C'est lui qui vous a envoyé ou quoi? Moi, je n'ai rien à foutre de vous. Dieu m'a donné la lumière. Personne ne peut enlever ça. Vous n'êtes que des bandits. Vous n'êtes que des gens affamés. Vous n'êtes que des diffamateurs de caractère. Ah, ici, je vous mets en prison à vie. Vous savez ça? Min mi yaha beppa innde an nden Sénégal. Mi yaha mi naada ma e kaso haa maaya. Ñande tippuɗaa Sénégal yennuɗaa lan. Ko Guinée pet wata lan attaquude mi acca ma ɗon. Parce que c'est Guinée, même le bon Dieu a quitté la Guinée. Min ne hay Allah iwii la Guinée. Ko to yahata beeba ko faalaɗaa mi acca ma ɗon. Mais au Sénégal, je te mets en prison si tu es un homme. Haa ɓakka ton funeeɓe. Ɓe reedina ma wecca funeeɓe ton si mi accita ma. Vous avez compris? Min naa mi on Guinéen jogoy, min mi accanta goɗɗo goy. Sa feeti mi ɗaɓɓitaali ma, a ɗaɓɓiti lan a yiiray lan ñalorma teɗɗan. Min, c'est lui qui a envoyé le bonhomme pour me attaquer à TikTok il y a 5 minutes maintenant. C'est lui qui l'a envoyé ba. Et c'est lui qui est venu me attaquer ba. Min ni ko Dieu vous maudit à jamais. C'est que hay uddituɗo gite mon ɗe Yalla halku on. Ɗengal an ngal ko ɓalewal. D'accord? Ɗengal an ngal ko ɓalewal. Min ni onon arɓe attaquer lan ɓen ka TikTok il y a 5 minutes. Vous m'avez donné la force. Min ni yo Allah halkutu on. Maamaaje cagaaje ko min teyi pas haali. Maamaaje huɗaaɗe ɗe kele mum ɗum hajjinoy. Moi, je n'ai rien à foutre. Min mi watta combat fii Tijjaan, mi watta combat fii Ilo, mi waɗa combat fii Khadija Florida. Espèce de bête que vous êtes. Min mi waɗa combat fii hay e gooto. Combat an on, il est noble et indépendante. Je ne dépends de personne. Min gooto yoɓaale, yo ɓii halkaaɓe. Aron ata kollan TikTok, kon mi waɗi on. Aron tawon, je parle avec mes amis respectueusement. Vous venez m'attaquer là-bas. Espèce de imbécile que vous êtes. Maintenant, il y a ma copine d'enfance qui est rentrée en TikTok. Hein? Vous allez baver quoi, espèce de bâtard que vous êtes? Kon falɗon hekkude. Min naa mi on Guinéen jogoy. Devant moi, tu me dis un mot, mi sorro wa ma, wa ɓuuri. Si c'est New York qui t'a envoyé, si c'est Paris qui t'a envoyé, min ni mi naata e nder ma wa ɓuuri. Min naa mi on Guinéen jeya, min naa mi accoowo e ko woni wo accee ɗon. Yo Allah halku fii on tigi. O nani, min ni accayɓe ɗon ɓen, yo Allah halku fii ɓen tigi. Min hewtaala. On nani, espèce de bâtard que vous êtes. Vous venez me attaquer en TikTok. Je suis là avec mes amis respectueusement qui parlent de mon cagnotte. Vous venez me attaquer, espèce de genre de chien que vous êtes. Mo anndanaa hoore ma neene mum ko mi, ko ni ɓakkiri ɗum e tarawuuje. Karamokooɓe am ɓe yeetike la wota mi yennu. Mais ɗi bareeji ɗi accantaake. Min mi accanta o e. Mi accanta o e. Mi accanta hay maamaare cagaare hay wootere yo immi goɗɗo yar yenna la. Maamaare ɗi cagaare. Ko min inni. Kele ma yahu hajjinoy ma. Et alors? Min kele an hajjintaa la e. Min mi kelondirta hay e gorko. Min haa hannde mi kelondiraaka. Min si mi wondi e gorko, mariage d'abord, avant tout. Espèce de bâtard que vous êtes. Hiɗon anndi ko woni Khadija? On ɗaɓɓiti yiite kono nge naata e nder mon. Min, tu réveilles un chimpanzé, il va t'enterrer vivant. On ɗaɓɓiti lan ne, mais naata e nder moɗon. Ɓii maamaaje cagaaje. Sa yi debbo waɗi cagayaagal, sekke hay neene makko hari ko caga. E, accee fii Alla. Mi faalaaka wolde an. Onon on hersataa yo ɓii bareeji. Mi ara mi waɗa TikTok, min e amiiɓe am ɓe respectivement. Immi non bareeji mon ɗi yo ar yenna lan, yo ar attaque lan ton. Ɓii bareeji, wota maakiti bare, wota lango Guinée haade. Wota imbécile, bâtard, maudit que vous êtes, vous les Guinéens là. Tout, je dis, quiconque qui supporte Mamadi Doumbouya, quiconque qui supporte chose, Ousmane Gawal e Baouri, min on fof ko mi ɓii bareeji. Mi tewi pas are ata kollan. Wonaa mi Guinéen jo ka, awa e ngal ɗon heɓay surprise. E ngal ɗon heɓay surprise ko en heɓali gila ɓakka ɗon e nder aduna. Yo ɓii bareeji, ɓii cagaaji wonɗi New York e Paris. Ko ɗum mi haali, mi tewi pas, jooni non min lan takko mon ɗo, aranee lan. Wonaa on prometi Ousmane Gawal on henndoto lan. Hiɗon immina bareeji beppiraaɗi ni e taraw yarata kalan. Min enen ko en gootum. Min naa en gootum. On cagino New York ɗo, on yiilan haa hannde New York ko groupe mon. Ko on cagaaɓe. A yi'ay premier étage no naatondira e deuxième étage, troisième étage. Si DNA test watteno, hay gooto ben mum wonaa ben mum. On faalay mo wowlu. Min non emɓe maamaaje cagaaje tiggiiɗe New York ɗo e Paris. Min si DNA waɗaama, ɓiɓɓe mon ɓen, hay gooto wonaa ben oya, ko kawte ɗe woni baaba oya. Premier étage ko on reedini deuxième étage. Deuxième étage ko on reedini troisième étage, yo ɓii halkaaɓe. Onon ko huɗaaɓe, onon hay goɗɗo acci on accataama. Ndaar miɗo waɗde TikTok. Miɗo waɗde live TikTok respectueusement avec mes amis. Ƴetton bareeji mon ɗi Alla ɓakkiri ni e taraw. Ƴetton aron inne yo ɓe attaque an. Ɗon sikka min mi hulay on. Maamaaje cagaaje. Oyi, ko anngal, ko hakke, c'est que vous n'êtes que des Satan. Ko hakke ko Alla naadi e nder mon kon. Min minta ɓiɗɗo goɗɗo yo yenna. Min si lan faala yennude, mi yahay min tun mi yenna. Jamais miɗo immina ɓiɗɗo goɗɗo. Je ne vais jamais envoyer l'enfant de quelqu'un pour me, l'enfant de d'autrui pour m'insulter. Pour insulter les gens. Si je vais insulter, je vais aller insulter. Mais aller envoyer les enfants d'autrui pour insulter les gens, non. Ko Dieu me sauve, mi watta. On faami ko min inni on kon? Maamaaje cagaaje, si ɗon faalaa lan, noddee lan. Enen tun waɗen téléphone. Yehen fotten nokku goo, ndaaron ko honɗun yaltata. Maamaaje lanndiiɗe sukkar, maamaaje cagaaje, ɗe cagino iwi Gine, ɗe cagino haa New York, ɗe cagino haa Paris. Ɗe ƴetta cagayaagal majje on, ɗe naɓa haa Makka. Maamaaje huɗaaɗe, ko honɗun mi waɗi on? Ko honɗun mi waɗi on? Fii miɗo inni Gineyenɓe ɓen yo udditu gite. Hara si Mamadi Doumbouya e ɓiɓɓe mum ɓen e ɓeyngu mum no yahude waalo e hôtelji, yaha waalo e nder millions mbuuɗi mon ɗin. Min, miɗo wadde fii yo gite men ɗon uddito. Daro ɗon imminon goɗɗo e yennan. Imminon goɗɗo e yennan, pourquoi? Qu'est-ce que j'ai fait à vous? Min ni yo Allah halku on on fop. Aree kadi yennon la. Aree attaque la. Min ko Amérique mi woni. Min non haa hannde goo mi lanndaaki sukkar. Moi, Amérique, je vis ici. Je paye les taxes. Ok? I am taxpayer. Espèce d'imbécile. I am taxpayer in United States. Attack me and see. Min haa hannde mi lanndaaki koye sukkar Amérique. J'ai dit que je n'ai jamais demandé le sucre en Amérique. Pas Asie, en Amérique. Je n'ai jamais mangé l'argent du gouvernement en Amérique. Je paye le taxe, on me retourne même pas. Ok? Espèce d'imbécile que vous êtes. Ɓaa ko yimɓe huɗaaɓe ɓe Allah halki. Min la wolde fii cagnotte. La wolde fii no Guinéenɓe ɓen fof fottira, moƴƴirana ɗum. Aron ƴetton bareeji mon ɗin, aron inno yo ɓe attaque an. Min e groupe an on, famille e yimɓe respectif. Aron inno yo ɓe attaque men, ɓe yenna men. Yimɓe huɗaaɓe, Allah halki on yo maamaaje cagaaje. Miɗo anndi waɗɗo on. Usmaani Gaawal, yo donkano ma kos. A imminde goɗɗo e yenna. Parce que haa hannde mi yennaali ma. Min ni sa waɗi, sa waɗaali, je retire mes mots. Min ni kala waɗɗo imminɗo goɗɗo yo yenna, yo donkano on tigi kos. Parce que min haa hannde min minaali goɗɗo e yennu goɗɗo. On nani ko min ñoon kon? Haa hannde mi imminaali goɗɗo yo yennu, haa hannde mi yennaali on. Min ni si ko onon waɗi waɗɗo wo yo donkano on tigi kos, wota donkin taw mo ko arata. Yo donkano on kos yo huɗaaɓe. Yimɓe huɗaaɓe, Mamadi Doumbouya, il vit bien, ses enfants vivent bien, sa femme vit bien. Onon on ndaarata ɗum ɗon. Onon ɓee rewɓe cagaaɓe wonɓe Lagine ɗo haa New York, haa Paris. On, o reena Mamadi Doumbouya ɓeyngu mum ko honto woni? O reena comment elle vit? O reena elle est en trône? Elle est dans le palais? Onon on reena ɗum, onon on faalaaka ɗum, on wata won, on faalaaka laamu. Wonaa onon hannde e laamu, yinkoy huɗaako, yinkoy naafiqi e bilmu waddati, fisru wali. Min ko mi indépendamment de ma volonté, goɗɗo nelaa lan, mi collabora min e hay e gooto. Allah no reeni, famille an on yiɗaa ko mi watta kon. Wolugol fii politique, fii on ɗum, parce que kon huɗaaɓe kon ɓe yimɓe Allah malkisi. Famille an on, goreeɓe an ɓe mi njanɗini ɓen, seedee mum ɓe arii ka TikTok, ɓe yeetike lan, ta mi waɗu. Ɓe yiɗaa ko mi watta kon. Yi'a bareeji ɓakkiraaɗi ni e taraw no ara ɗo, no attaque lan fii honɗum. Kon mi waɗi on ɓii jaañeeje. Kon mi waɗi on luuti leñol. Ɓii babbi, ɓii huɗaaɓe, ɓii ɓe anndaa ko faalaa depuis 60 ans Guinée, Pullo Fuuta gooto no liɓee Lagine, no waree, no fellee. On ɓakkataa fii ɗum ɗon. Ara on ndi attaque lan. Mi wi'a on, mi waɗa on. Mi ara mi wowla, mi dénonce ko woni e feƴƴude Lagine, ara on attaque lan ɓii huɗaaɓe. Maamaaje cagaaje, o yiilan haa hannde groupe mon. Mi faalaaka fii mooɗon. No bonni lan haaju, min ni mi faalaaka fii mooɗon, yo maamaaje huɗaaɗe. Mi faalaaka fii mooɗon, ɗum no bonni lan haaju. Au contraire, je vis très bien. Voici la lumière sur moi. Ko ɗum tampini on, yo yimɓe huɗaaɓe. Yimɓe ɗuma, taafu, taafu taariiɗi leñol. Onon ɓe yimɓe ɓii huɗaaɓe. Awa yahee kadi attaque lan kadi, yo yimɓe huɗaaɓe. Si ka debbo, haɗi ara noddaa lan ka numéro an. Mi inviti on, aree noddon lan ka numéro an. Onon wonɓe Amérique ɗo ɓe. Si ko onon woni e nelde yimɓe yo yennan, aree noddon lan ka numéro an. Si ko Lagine kadi, noddee lan ka numéro an. Accitee ɓiɓɓe yimɓe ɓen. Parce que ko o mo nelɗo yo yennan, ko paykun. C'est un enfant. Vous envoyez les enfants des autres pour m'insulter. J'ai fait quoi? Ko yimɓe huɗaaɓe, yimɓe naafiqi, yimɓe halkaaɓe. Hannde eɗen mari problème, hannde Pullo Fuuta ne mari problème Lagine. On yi'ataa problème men on. On yi'ataa ko feƴƴi e hoore, ko woni e hoore men kon. Hannde hiɗen discrimina Lagine. Hiɗen noddaade terro en Guinée. On appelle le peuple des terroristes en Guinée. How about that? Hiɗo waawi sortaade ɗum ɗon e nder mooɗon, yo maamaaje huɗaaɗe. Hii? Worɓe ɓe alaa. Ɓay mi waawa mooɗon, sinaa mi jammitanayno on ɗo hannde. Min ni worɓe wawɓe o rewɓe. Le wuubi. Un homme qui insulte une femme, moi je t'appelle le wuubi. Ɗa anndi gorko, so wonday hara ko kanko e gorko waalidata, ko debbo o yennata. On anndi ko min nen kon? Un wuubi insulte que les femmes. Parce qu'un vrai homme ne s'attaque pas à une femme. Mais un wuubi, il insulte les femmes. Vous n'êtes que des wuubi. Min mi, on wattataa lan no wawɗon non. Et puis joni hannde, mi arii mi wowli ko mi wolta kon ne, si mi artii ko fije jala. Mi jokka cagnotte mo mi ari wolugol fii mun on e commercial an on. About that? Onon ko on huɗaaɓe ɓe Alla halki. Min haa hannde mi wowlaali fii mon. Haa hannde mi yahaali e groupe mooɗon. Si ɗon faalaa waɗde Mamaya, mi ƴetta billet an on ɗon mi cikkoyo Dakar mi waɗa Mamaya. Espèce de imbécile ignorant. Ko yen koy koy jannga tun yiyata no yehi no collabori New York ɗo maa Paris. Même une femme banquière, jiwo pullo mo pita banquière jo. Jiwo pullo mo pita, coiffooɗo plus de 500 personnes, banquière jo New York ɗo. O ari haa ka Alhaji Sankare la, Yalla hinno ɓe yaafo, ari ka radio. O inni koni ɗuyte Mamayaaji mon ɗin. Parce que so nawyi, on heɓata hay mbuuɗu, on alaa saving. Ɓe yaha ɓe ƴetta ɓe ñawlo complet bazin. Yi'a hiɓe tiggi, hiɓe buumi ɗo tiggaaji yiite jahannama. Hiɓe yana e yimɓe tun, hiɓe waddindira yimɓe, hiɓe fena e hoore yimɓe, hiɓe immina yimɓe ko yenna yimɓe, yo Alla halku on. Et puis so ɗaɓɓiti lan, min ne hay si ko passeport jogiɗon, mi wonri manngu Alla, je vais veiller sur vous. Fewndo ko Trump laami. Min ne hay si ko passeport jogiɗaa, yo ɓii mbabba, je vais veiller sur vous. Ɗaɓɓitee lan ndaaro, nani, min lan boni ɓuri ɓen ɓe hulɗon non. Yimɓe huɗaaɓe, regarde-moi ces bêtises là. Meɗen jooɗii respectueusement. TikTok, meɗen jooɗii respectueusement. Meɗen haalde fii cagnotte. Meɗen haalde fii piiji ko woni e feƴƴude. Ɓe immina bareeji maɓɓe ɗi wo e yenna. Alla halki on yo maamaaji cagaaje. Lan anndi ko mbo waɗi. Waɗɗo wo min yo donkano ma kos wota donkin tawe. Yo donkano ma kos yo ɓii drawaano. Yo donkano ma kos yo ɓii cagaajo. Yo donkano ma kos yo ɓii rawtaano. Ko haa ɗon mi waawma yende, mi yennataama neene, ɓuri ɗon. Yo donkano on kos yo maamaaji cagaaji yeeyitotooɗe. Ɗe yeeyito Lagine, ɗe ara Amérique, ɗe yeeyito, ɗe yaha France, ɗe yeeyito. Min na en gootum. O yiila ngal hannde groupe mon. Moi, je suis fière de moi. Moi, je suis avec les intellectuels. Je suis avec les femmes qui travaillent dans le banque. Est-ce que haa hannde o yii ɓe rewɓe gollooɓe ka banque e groupe mooɗon? O yii haa hannde ɓe rewɓe gollooɓe ka banque fulɓe wonɓe New York ɗo? O yii haa hannde maamayaaji mooɗon? Kono ɓe clochard ɓe tun mi yiyata ɗum no watti ɗon tiggaaje huɗaaɗe no ataka yimɓe. Har ɗon anndi ko somodu ɗon kon fof ko naafiqiyaagal e bonki. Ko mo haaja e mooɗon? Min mi haajaaka e mooɗon, taw haaje am. Dieu m'a donné lumière que personne ne peut l'éteindre. Maamaaji huɗaaɗe. Hiɗon yayti Ousmane Gawal. Menen mi roccinay fii on. Awa mi roccinay fii ma, mi natta ma haa Conakry. Ukke am, nani? Ɗon anndi mi wolno ɗo min ɓe natta yimɓe ɓen ka. Mi sikku waɗa lewru. Fewndo yimɓe ɓen fof no ramassé natta yo ɓi huɗaaɓe. On accantaake. Min naami on pullo en. Min naami on pullo e min mi accanta goɗɗo en. So on ukkike am mi wonri Kamilu. Mi wonri e manngu Allah. Onon e fof e passeport ji mon ɗi. Ɓe haɓɓiray on ɗo wa bareeji. Ɓe natta on haa ka Mamadi Doumbouya. Parce que ɗon fodduɗon. Ko ɗum ɗon mérite ɗon. Vous méritez ça, espèce de roublard. C'est ce que vous méritez, espèce de imbécile que vous êtes. Qu'est-ce que j'ai à foutre de vous? Foutaise! Regarde-moi ces imbéciles-là. Miɗo jooɗi, miɗo waɗde TikTok, mi e goreeɓe am ɓe respectueusement. Ɓe immina bareeji wo yo yenna. Haɗi aron onon tigi ata kolla. Mais venez dans mon inbox. Écrivez-moi, je vais vous donner mon numéro de téléphone. Au lieu d'envoyer de l'enfant détruit. Hein? Ça, c'est du satanisme. Vous connaissez le karma? Ɗon anndi ko woni innete karma? Ɗon immina ɓiɓɓe yimɓe innocent yo ari attaque rewɓe. Haɗe aron attaque lan. Mi yaha mi naadindira on, on fop moɗon. Mi itta on Paris. Haa New York ɗo mi sokkindira on, on fop moɗon yo huɗaaɓe. Allah halki on yo babbi. Ko haa ɗo mi arno mi gayndi e moɗon yo huɗaaɓe. Arte kadi ka TikTok an immino yimɓe yenna. Nani mi naata e nder moɗon. Min e gooto men wonda. Mais combat, c'est indépendant, c'est volontaire. On immini cagaaru yo yoɓa, min ni mi faalaaka. On immini cagaaru gorkooru, min ni mi faalaaka. On immini cagaaru debbo, min ni mi faalaaka. Allah halki on onon fof e ko wonɗon e yoɓindirde ton. Ko onon woni e naatindirde haa Makka. Onon ɓe Allah halki, Allah iwino e area mon on. Min ni j'ai à quitter votre area. Ɗon anndi ɗum, sinaa ɗum an, an ɗa waawi fempaade nokku go haa kele ma naɓ ma Makka. Ara ataka debbo innocent jo mo anndanɗaa hoore ma ko lakkere makko nden o wuuri. Min ko lakkere am mi wuuri. Min haa hannde mi waɗaali cagayagal ko watton kon. Mi fimataa, mi yarataa. Alhamdulillah Rabbil Alamina, Dieu merci. Wowla innaɗo añi Khadija, Florida. Mais a yi'aa lan haa hannde e débauche, comme vous. Hiɗon fempi ɗo, hiɗon waɗa piiji New York ɗo, hiɗon naati ɗon ka cuuɗi mon o yeeyay hay beere. Yo donkan on kosi yo ɓii dawaaɗi. Allah halku fii mooɗon. Jooni si ka debbo, an wonɗo New York on, si ka debbo invita. An mo innde mum jammiri es, ka neloowo yimɓe, yo yennu yimɓe, yo donkana mo kosi e maamaare huɗaande. Ko min inni, ko kele ma naɓu ma Makka, how about that? You are dummy ass stupid. Mi arno haa ɗo, merci beaucoup. Allah halki on yo bareyi.